السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi sè akompol è pasemowan molja bâjâ sèyang samangkèn. Sè malar moghâ beliau-beliau terrosa èpasèhat sareng Allah, terrosa èpalanjhâng omor. Sapanèka jhughân sè hadir sèhat jhughân lanjhâng omor è dhâlem ta'at ka Allah tor ta'at dâ' ka Rasulullah. Yang terhormat ketua dari organisasi atau komunitas sè anyama Bâlâ Bâtaon. Berrâ' Jamil nèng. Bâlâ Bâtaon. Allah. Ollèna istikharah ngarane. Bâlâ Bâtaon sè samangkèn ampon memasuki hari ulang tahunèpon. Milad kedua. Kedua, bâlâ-bâna. Langsung tebbhughân. Konè duding bâlâ-bâna langsung bâdâ ghâggâr è bâbâ. Serrem panèka. Bâlâ Bâtaon. Malar moghâ Bâlâ Bâtaon, walaupun nyamana Bâlâ Bâtaon, tetap konsisten, istiqomah, lebur alako kabhâghusân. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, aèng tong-tong èngghi? Masih ghi' buru tatemmo bân engko' aèng tong-tong. Neng è lobu'. Oh, ya, orèng ya. Allahu Akbar. Bâdâ polè, ya. Mon ètoro' ta' marè apidato nèka. Masyarakat lagi budhu Pak Kalèbun, ngebbhur ka lobu'. Nèka bâdâ sè dâri lobu' ka kanto. Ai, saanu berarti salang serang, pembalasan. Bapak Kepala Desa Aèng Tongtong beserta sadhâjâ staf-stafèpon, yang terhormat sadhâjâ Tomas, tokoh masyarakat dan tokoh agama, sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, yang alhamdulillah hari ini bisa memenuhi lapangan futsal. Padâ pa' ka ka'dinto kèng terro bânnè maèna futsal, kèng terro ngajhiyâ. Malar moghâ along-polonga è sowarghâ ghu'-lagghu'. Mon maso'. Bâ ta' iyâ, ghi. Kan engkèn ghulâ mon ta' èngghi. Dhâddhi arebbhâ ghulâ bân sampèyan mandhâr maso'. Iyâ, dhi. Tema pasti, ya. Jhâ' rèng bânnè Nabbhi Muhammad. Ta' ènggi? Mon Nabbhi Muhammad jelas para rabu ta' andi' dhusa. Mon Muhammad Musleh Adnan, lotto' andi' dhusa. Mandhâr along-polonga è sowarghâ. Mon mandhâr maso'a. Alhamdulillah, di suasana terik matahari yang panas, tapi suasana hati yang dingin. Kaulâ ajunan mangkèn apolong è tempat, walaupun sella', ojhâng, tapè kaulâ bân ajunan tettep nom-tom, atè èparèngè cellep, tennang, karna mangkèn teppa' alako kabhâghusân. È dhâlem kasempadhân arè samangkèn dân kaulâ bhâdhi mator dâ' ka para ajunan sè hadir. Bâlâbâ taon panèka. Ka'dinto dhâri na'-kana' dhât-ngodâdhân andi' kreasi è dhâlem dhunnya empu kerrès. Kerrès. Kaulâ mon enga' ka kerrès panèka para rabu pas èmot ka dhâbuna Raden Panji Darussalam, penceramah Pamekasan. Èngghi. Ka'ma molja landhu' bân kerrès. Molja'an kerrès. Karna landhu' mon èghâghâbây ceppet, mon kerrès abit. Dhâddhi, apapun prosesnya yang lama, melalui proses yang begitu lama, dhâddhina ka'dinto lebbi larang. Ka'dinto. Dhâddhi, ca'èpon beliau, mon bâdâ orèng akabin, tadâ' carètana nyongkèl landhu'. Tapè nyongkèl kerrès. Padahal sè panyoccowa bânnè kerrèssa. Ca'èpon beliau, wah, ghulâ ghi' nerrossaghi rèya. Raden Panji Kiai Haji Darussalam, sadhâbuna dhibi' ghulâ bâdâ pa' bâdâna nèka. Dhâddhi, tadâ' orèng nyongkèl landhu', tapè nyongkèl kerrès. Padahal sè panyoccowa bânnè. Teppa' kabur leburna. Karena bergerak di bidang itu berarti muamalah. Dhâddhi, mon muamalah ka'dinto transaksi, itu berarti sè èkaterro hasèl, bhender? Kaulâ ta' matora, hasèlla bârâmpa, ollè bârâmpa, kaulâ ta' matora, ghânèka la rejekkèna bi'-dhibi' sèbâng. Karna orèng lè ampon la bâdâ bâgi'na bi'-dhibi' sèbâng. Lako kennèng tèro, rejekkè ta' nèng tèro, lakè ta' nèng tèro. Masa' lakèna sampèyan kodhu padâ bân lakèna Malawa, kan ta' padâ. Ya, rèng-orèng bi'-dhibi' sèbâng, betul? Pon. Èparèngaghi. Para rabu, bâdâ dhâbu, ca'èpon. Ya, ca'èpon panèka. Dan kaulâ abhâkta nèng ka'dinto sèttong manuskrip kètab, sè ka'dimma nèng è kètab ka'dinto èjellassaghi. Bi' kaulâ èbâca'aghiyâ sebagai bukti bahwa ka'dinto betul-betul bukan hoak, tapi memang betul ada dalilnya. Kalimatta aghâ' panèka, para tarètan, "Arba'un man kunna fihi rabiha." Ada empat yang bila mana empat itu dimiliki oleh seseorang, dia mau bekerja apapun saja, rabiha, pasti dia akan beruntung. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ta' aèng tong-tong andi' empa' nilai kabhâghusân aghâ' panèka, maka orèng panèka bhâkal dhâddhi orèng ontong. Amin. Sèra sè adhâbu panèka? Sapopo dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, asmana Abdullah ibnu Abbas. Abbas ka'dinto majhâdi'in Kanjeng Nabi satarètan sareng abana sè anyama Abdullah. Dhâddhi abana Nabi Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Ah, gitu. Oh, ambu. Kor la tao jârèya ghâllu, la ta' jhâng-lanjhâng. Dhâddhi Abdullah nama, andi' tarètan asmana Abbas. Dhâddhi Abdullah satarètan sareng Abbas. Sè Abdullah aghâdhuwân pottra asmana Muhammad au Ahmad. Abdullah, andi' tarètan asmana Nabi Muhammad otabâ Ahmad, sè Abbas andi' pottra asmana Abdullah. Oh ya. Dâremma rèya. Lebur, lebur. Èolangna polè, tako' ta' ngartè. Polana è bâbâ bânnya' paodhâ. Rè-marèn san la molè, terrangngaghi apa ca'na Kè Musleh. Ko' ta' ngartè kèya. Nah, yu èpalaona. Abdullah, nama ayahnya. Dan ini kan Nabi Muhammad. Jadi Abdullah, dâremma ya sè nyaman ya. Dè, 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 ghulâ, dè, ghulâ. Bâdâ orèng lakè' nyamana Abdul Muttalib. Dâ' iyâ, arèya la, ya. Abdul, yang bi'-embiyan èkoca' Abdul Muttalib. Harus salah. Abdul Muttalib, bânnè Muttalib. Dhâddhi tasydidda bâdâ neng ta. Abdul Muttalib. Oke. Apa can mon tasydid, can rèngkonan apa? Sidda, bâdâ polè. Korang saktè mon saktè, mon sidda jadi apa lah? Gebukan masih balik dulu. Ya, Zaib. Abdul Muttalib andi' pottra lakè' nyamana, sip. Nah, berarti rè Abbas bân Abdullah satarè. Abdullah andi' pottra lakè' asmana Nabi. Sip. Abbas andi' pottra lakè' nyamana. Berarti Abdullah ibnu Abbas sareng Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdillah. Berarti ka'dinto? Lah, marè. Oh, berarti. Oh. Èngghi? Abbas andi' tarètan kèya nyamana Abu Thalib. Abu Thalib andi' pottra nyamana Ali. Ali pas èkamanto sareng Nabi Muhammad. Pokokna rè air-lir. Poter-poter. Peddel-peddel. Oke, kita lanjut. Nah, Abdullah ibni Abbas ka'dinto ghi' kènè'na. Parèngaghi, nèka polana ghulâ ta' mèkkèr bâlâbâ taon. Arè apa sè bahas? Bahas bhâsa kerrès, jhâ' ko' ta' andi' kerrès. Mon sè tajemman bân kerrès, andi' ko'. Makè rowa. Andi' kabbhi. Pon èdingngaghi. Para rabu. Ngèrèng. Ghulâ mantona. Contoh. Ayo, lanjut, ghi. Begini, saudara-saudara. Abdullah ibni Abbas nèka kènè' seppowan Ghustè Kanjeng. Lah nèka kènè' èdu'aaghi bân Nabi Muhammad. Ayo noro'è du'ana. Ayo. Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Boleh. Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Baca. Dâ' lacèr-kalacèr. Allahumma cèr-kalacèr, dâ'. Mana, mana, mana? Ya Allah. Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Baca. Ma, jhâ' nyol-manganyol abhâreng. Jhâ' mon binè'an. Mana, mana, mana? Allahumma. Iyalah bacaan. Allah. Dhâddhi embiyan. Dhu, tella' abâto'an sè aghellâ'. Selalu ta' apal bân buk pakè abâto'. Embiyan mon bâdâ ana', na'-kana' kènè' la ngaghi kènè', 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 kènè'. Kèng abâs ghâllu jenis kelaminna jhâ' bâ, hu, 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 hu. Mon lakè', hu, mon binè', sip. Ayo, mon binè', binè'. Allahumma. Apa, apa, huha jârèya. Bânto dâggi'ân huha. Huh, hoi, kowa. Huh, la. Amèmpè apa ko' malem? Ma' bâdâ dhamir huha. Mara, mara, mara. Allahumma faqqihha fid din wa 'allimha ta'wil. Lalakè'. Bâbinè'. Alhamdulillah. Cerdas, pon, Pak. Duwâ' kopa' ka bân dhibi', wah. Pon nyaman, pon, nèka, pon. Dhâggi' embiyan mon adu'aaghi pottrana nga' ghânèka. Hi? Kaulâ ta' langkong, Kè Musleh. Dhi kaulâ nè lakè', lakè', binè', binè'. Kan bânnya' jârèya. Jârèya jhâ' hu, hu, hu. Jhâ' ha, ha, ha. Apa? Hum. Allahumma faqqihhum. Fid din. Wa 'allimhumut. Ndak, aduh, jhân rosak. Sanèka èdingngaghi. Du'ana sanèka. Kenyang ghâllu. Jhâ' ko' marè ngakan, bâri' ngakan bi' Jamil ghi, bro. Bâri' kowa bâ-labâ tawon. Allah. Allahumma ya Allah. Elu èdingngaghi. Kor la soro noro', la pas noro'. Ya Allah. Arè ma' pas binè'an sabâ'na, Pak. Lah, iyâ rè pangajiân pasal bun. Ayo, èdingngaghi. Allahumma ya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dâ' iyâ, ghi. Allahumma faqqihhu fid din, ya Allah, nyo'ona paalemmaghi aghâma ana' panèka. Bhender. Bân nyo'ona paonèngaghi tafsir Al-Qur'an. Oh, senneng. Dâlem èlmo aghâmana onèng tafsir Al-Qur'an. Iyâ, kor pamondhuk. Mon sabâ' è roma, tao apa? Iyâ, tao HP, jadi iyâ, kor. Pamondhuk. Lah nèka du'ana Ghustè Kanjeng. Oke, lanjut. Ibnu Abbas adhâbu, "Arba'un," bâdâ empa'. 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 "Man kunna," sapa orèng sè andi' empa' rèya, "rabiha," pastè ontong odi'na. Terro. Embiyan alakowa apa bhâi mon andi' empa' ontong. Embiyan bâdâ è ka'emma bhâi mon andi' empa' ontong. Embiyan la marantau ka ka'emma bhâi mon nèka tegghu' empa' panèka, insyaallah ontong ètarèma bân masyarakat. Nèng è dhunnya ontong, nèng akhèrat ghu'-lagghu' bhâkal ontong. Apaan itu? Satu, as-sidqu, jujur. Dua, wasyukru, senang bersyukur. Tello', wal haya'u, todus. Empa', wa husnul khuluqi, akhlak apa? Sip. Makè ajhuwâl kerrès. Mon empa' rè jujur. Lebur asokkor, nga' mangkèn nèka asokkor nèka. Ghi. Todus. Terus kemudian akhlakka bagus, carana matabâr, sèpa. Ontong. Yuk kita bahas satu persatu. Jujur. Bapak Ibu, jujur nèka jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi nèka bânnya' orèng ta' patè jujur. Anapa sabâb? Sabâb bânnya' orèng ngakonè mon jujur ta' kèra hasèl. Mon jujur bhâkal ancor. Hah? Adâ' remma nanya. Èngghi? Ta' ollè napa èko. Dhâddhi mon jujur ta' ollè na. Kanjeng Nabi adhâbu, èmodin, "Taharrawus sidqa, wa in ra'aitum anna fihil halaka, fa inna fihin najata." Berusahalah kalian jujur, sekalipun kalian menganggap orang jujur itu akan hancur, percayalah, orang jujur itu pasti akan bahagia, selamat. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mènabi jujur salamet. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi ano, ponapa, napa sè èkaparcajâ jujur kala' bâdâna salamet. Lakè binè jujur, salamet ta' salamet? Kèng mon kaulâ bân sampèyan ajâgâ lakèna, ajâgâ binèna, bânnè pas kodhu noro' malolo. Lakèna nokangè sè binè' tako', mè' tako' madâ' remma noro' nokangè kèya. Bu, bu, bu. Enjâ', engko' pagghun noro'a. Apa ma' noro'? Dina, ko' pagghun noro'a, engko' ta' parcajâ bâ'na tako' ta' jujur. Di-budina pas ghâllu lolo. Berrâ' rèya. Bhender? Èngghi. Sè lakè' dhâri sakèng ngètèka, tako' ta' jujur sè binè'. Bâ'na dâ' emma'a, ko' sa'-sessa'a, ko' noro'a. Yâ, mon nolongè bhendhâna, tako' ghun ngabâs malolo rowa. Bi' ghulâ matorraghi ka panjhennengngan, bâdâ sanjhâtana orèng Islam, bâdâ sanjhâtana orèng yang beriman. Kalau kita minta penjagaan kepada Allah, ta' ra-mara abâ' adu'a lèbât Fatihah. Dhâddhi sampèyan Fatihai lakèna, Fatihai binèna, Fatihai pottrana. Pottra sè kuliah bâdâ è Malang, pottra sè kuliah bâdâ è Sorbhâjâ. Fatihain. Itu akan ada hubungan emosional. Mon bâdâ ponapa, pagghun èghâressa ka dâlem atè. Èngghi napa bhunten? Coba Fatihain. Dhu jhâ' rèng ta' osa Fatihain, bân dhâng-kadhâng ana' èbuk-buk-buk bhântal ro. Mayu sè tèdungnga. Molè ko, molè maghi buru ko. Tao ko ghi' ta' tao nyoba, jhâ'. Napa sè coba jhâ' binè bâdâ seddhi'ân maghi buk-buk-buk, iyâ. Mangkana sè bânnya' na'-kana' ta' pernah bâdâ è pondhuk karna embu'na nèka angen-bângen malolo. Èngghi. Jhâ' sakejjhâ' la, wah, nangès aghârâbâs aèng mata. Wah, ngoca' ghu-lagghu, "Bâ' marèya ngakan tang ana'." Adâ', wah, pottrana neng pondhuk Indonesia Raya, wah. La pas tep ka lao' Indonesia Raya, la pas nangès ta' bu-ambu. Arapa, na'? Ta' pernah. Gara-gara apa sè nèka? Èbhu. Mangan nyambung. Apa polè pas sè sampè' è Fatihah? Fatihain. Allah. Mangkana, molaè samangkèn ghulâ bân sampèyan Fatihain keluarga, Fatihain na' poto, Fatihain orèng seppo, Fatihain ghuru-ghuru, maka ghulâ bân sampèyan bhâkal andi'â sambhungan rohani sehingga setrum bhâkal tèngghi, dhâggi' na' poto bhâkal èjâgâ sareng ajunanèpon Allah. Patoro' ka Allah. Mon èpatoro' ka Allah gratis. Kèng mon èpatoro' ka orèng kodhu bâjâr. Èngghi? Èngghi, orèng pagghun mènta bâjârân. Enga' lambâ' empèyan ghi' kasus Ninja. Ninja no taon 97, koro. 98, èngghi. Kasus Ninja, è kèyaè èjâgâ. Èjâgâ bân rèng-orèng tako' bâdâ Ninja. Koro mon tadâ' roko', kopi ta' kalowar, aghâlubuk sè ajâgâ. Pas ngoca', "Bâdâ orèng. Bâdâ orèng akalèbur." La kètèk kèyaèna. Anapa? Dâ' roko'na, ro. Berri' roko', pas adhâbu, pas ajâgâ. "Rèn-sarèn, Kèyaè. Mon ghun tello' marèn makè Ninja, tèng-bhentengngaghi, Bang. Roko' bâdâ." Mon ajâgâ, mon èjâgâ bân orèng, kongang bisa sarèn, betul? Orèng nè pagghun bâdâ katondhuna, mangkana jhân malèng, jhân malèng, jhât napa ghun kala kapaksa? Jhât napa ghun kala kapaksa? Mon jhâtna nèko ghun ajâgâ, mon maksa, ta' bisa malem satèya, pokok lagghu' malem, ta' bisa lagghu' malem, pola tello malem. Mangkana ghulâ bân sampèyan kodhu maksa, maksa mènta ka Allah. Padâ bân na'-kana' kènè' ghânèka. Anapa bu-ibu ghânèka ma' sampè' jhâ' mangkèn neggu' pangantara pangajiân, neggu' bung-kembungan? Anapa? Kala paksa. Sèra sè maksa? Ana'. Mellè balon, ko. Iyâ, marèna. Balon, ko. Enga' juwâl es krim, bro. Jhâ' jhâ' nèpa monyè san bâdâ na'-kana'. Es krim, ko. Iyâ, marèna san dâteng. Es krim, ko. Kala paksa. Ta' bisa para rabu, ta' mellè ebuna, langsung ngocol, wah. Jurus terakhir, aghulur. Ghulur, wah. Sana ghulur. Iyâ, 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 mara, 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 mara. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan maksa ka Allah. Èngghi. Maksa ka Allah. Mangkana bâdâ ulama sè adhâbu, mon orèng adu'a bâdâ jâ', "Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb." Sampèyan mon maca amin, amin. Bâdâ ulama sè adhâbu nga' nèka. Dhâggi' kaulâ du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu. Amin, amin, amin. Ya Rabb. Ya Rabb, ya Rabb, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Romaksa jân. Tok nok tok lambâng. Bukka'aghi. Bukka'aghi. Kèng tapè ta' kèra èbukka' lambâng mon ta' èbukka' kalabân sholawat. Buktèyaghi. "Al-abwabu kulluha masdudah illa man iqtafa atharar Rasuli sallallahu alaihi wasallam." "Al-abwabu kulluha masdudah." Semua pintu itu dikunci, ditutup oleh Allah. "Illa man iqtafa atharar Rasuli sallallahu alaihi wasallam," kecuali orang yang mengikuti asar, lalampan, tèngkan, ghuli, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ pinna, pin. Bâdâ pin. Bâdâ apa, ro? Password, kata sandi. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan ta' tao kata sandi, ta' èbukka'è. Kata sandinya apa? Mudah. Baca sholawat. Allahumma sholli. Password, password. Muhammadin alladzi tanhallu wa tanfariju. Wa husnul khawatimi. Wa sahbihi fi kulli. Bagus. Password, password. Ayo, boleh, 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 boleh. Sekali lagi. Allahumma. Tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu. Wa husnul khawatimi wa yustasqal. Wa sahbihi fi lamhatin wa nafasin. Kalabân barokana panèka, ponapa sè dhâddhi khasiat nèng è shalawat ghi' bhuru, dhâri parèngngaghiyâ kabbhi. Dhâri sèlènaghiyâ ka sè hadir kabbhi. Terutama ka sè mabâdâ bâlâbâ taon panèka. Mandhâr moghâ sehat kabbhi. Lanjhâng omor kabbhi. Tekka hajhât. Pona otang. Pona otangnga. Pona otangnga. Bânnya' berarti. Mon can towat bânnya'. Ulang na polè, kalabân barokana shalawat ghi' bhuru dhâr pona otangnga. Allah, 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 Allah. Di otang kabbhi. Alhamdulillah, dhâr pona otangnga. Ngara bân sè nèngghu è roma, jhâ' ma' otang malolo. Jhâ' rèng jhât mosèm, maksudnya, yu. Pottrana malar moghâ dhâr dhâddhi ana' saleh salehah. Dhâr dhâddhi orèng sè bârâddhu ka Allah. Mon andi' sossa èlang. Apana? Oh, sossana sanggu' orèngnga. Malar moghâ èghântèna kabhunga'an. Maso' sowarghâ. Alhamdulillah. La, la. Mayu mon molèya. Apa kan la marè amin. Oh, korang ghi' ya, mayu. Iyâ, èngghi. Ya Allah, ma' dâ' iyâ mon rèng maksa. Nomor dua, tenang, enten empèyan. Makè ta' empèyan, makè ta' maghiyâ. Pakkun, pakkun makè maghiyâ. Ghulâ pakkun jhâ' toron, jhâ'. Wah, Jamil, alèrèk molè ghellâ'. Oro, oro, katowan. Ngoca' Jamil, "Toron, toron." Sempat doang. Nomor dua. Asokkor ka Allah. Ghi' bhuru jujur, marè, pon. Pabânnya' asokkor. He. Sè koca' sokkor nèka napa? Nèka pèrengngaghin, he. Aghuna'aghi nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah èangghuy ibadah. Wis la, marè. Julana polè. Asokkor ka Allah, anèka aghuna'aghin nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah kaangghuy. Kaulâ tanya ka empèyan. Empèyan sehat, kan? Tenaga kuat, kan? Mangkèn èghuna'aghi kaangghuy, pas marèna abhâjâng asar, kaangghuy, itu namanya bersyukur. Secara kelakuan. Bâdâ sokkor ngangghuy lèsan. Napa? Ngoca' mangkana para rabu bâdâ bâcaan yâ pon mantep, kompolan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Èssè lèma' langsung, Pak. Mangkana èkoca', "Afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Sèttong subhanallah, tasbih, bânnè tasbih rowa. Mon rowa bânnè tasbih nyamana, mon jhâ' bhâsa Arab, subha. Sè long-kakalong bân empèyan. Aro nyamana? Subha. Kèng bân rèng Madhurâ èkoca' tasbih. Paham? Subha. Tasbih. Karowa jâèpon mon orèng maca'an tasbih, ka'dinto mon andi' musibah dhuli leppas. Padâna Nabbhi dhimèn ta' langkong èghultok bân jhuko' tasè'. Nabbhi sapa rowa? Yunus, jhuko' ghultok tasè'. Pas è dâlem èbâca, "La ilaha illa anta subhanaka, subhanaka, inni kuntu." Pas adhâbu Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Jhâ' sakènga Yunus jârèya bânnè orèng sè bertasbih è dâlem tabu'na jhuko', maka bi' engko' jârèya èpapagghun è dâlem tabu', ta' èpakalowar sampè' kiyamat. Karena maca tasbih, kalowar, Pak. Dhâddhi, empèyan mon andi' musibah, pabânnya' tasbih. Bânnè nèko tasbih, pabânnya' Tasbih. Walhamdulillah, asokkor. Ngghi. Wala ilaha illallah, panèka berarti nyar-nganyarèn iman. Wallahu akbar, ka'dinto akan menjelaskan bahwa tidak ada yang lebih agung daripada Allah. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nèka nyamana hauqalah. Sapa orèng sè maca la haula 100 kalè saarè samalem, jâ'èpon bhâkal èpasalamet dâri bânnya'-bânnya' musibah, palèng kènè'en musibah, sossa. Dhâddhi èpaèlang dâri kasossaan. Oh, èpakompol nèka kabbhi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Allah. Allah. Yâ, ghilâ, yâ, pon bâca dhâggi'ân sampèyan lebbi ghu-ghânggu' dhiyâ. Tèmbhâng abhânta orèng. Bhender? Lerres, ghi? Tèdung. Pon. Dhâddhi ka'dinto. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mator alhamdulillah. Sampèyan bâdâ rèng mojhi, kè. He, sanèka. Pak, sampèyan ma' cè' ghântengnga, Ka'. Sampèyan langsung, "Alhamdulillah." Aro bânnè poko', segala puji bagi Allah, bânnè ka engko'. Dhâddhi sampèyan, ma' raddhin sampèyan, Dhi'. Alhamdulillah. Segala puji bagi, bânnè ka engko'. Kalèbun, Om. Sih, ma' ghântheng sampèyan, Pak, kalèbun. Alhamdulillah. Segala puji bagi, bânnè ka kaulâ. Jelas? Sampèyan ma' cè' korossa. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Ros korossa bagi ka engko'. Sampèyan ma' cè' lempona. Alhamdulillah. Segala puji. Lempona bagi ka engko'. Yâ biyasa, jhâ' rèng manossa nèka pagghun andi' punya nilai plus, punya nilai positif, dan punya nilai, biyasa plus minus. Jhâ' rèng mangkè mata, yâ mon ta' plus, minus. Mon ta' minus, plus. Lha, iyâ bhâi la. Ghulâ nèka plus, mon maca nga' nèka nè, pas nè'-kènè' ghâllu, aka-cangka. Kodhu akacamataan, kèng tako' pas ghântheng ghâllu. Enjâ' ra. Can ghulâ sana kacamataan bi' ana' bhâi koca, ma' cè' towana bhâi ko'. Tambâ bi'. Kèng lebur mon cè' kacamata, raddhin ghântheng lebur. Alhamdulillah. Sèpa' sè kacamataan, lanjutkan. Iyâ, tuh. Èngghi mon ta' kacamataan ta' jelas. Kaulâ ka sampèyan ta' patè jelas, tan. Kèng mon ka pèssè jelas. Jhâ' 50, jhâ' 100. Ta' cangka, jhâ'. Ma' bisa, tèngghi. Teppa' ka mata dâ' remma, dhi' kaulâ. Padâ, ghi. Osèp, berarti senasib, ya. Qur'an-Qur'an rowa kacangka kadhâng, ya. Ya. Dâlâi pas nèka kaulâ pagghun. Arèya ta' apa non, deh. Bilâ kadhâng ka ana', "Jong, Jong, na, Jong." "Napa, Bah?" "Arèya ta' apa non?" "Ta'." "Iyâ, iyâ, iyâ, iyâ." Ngghi, maca kètab kadhâng kaulâ, "Arèya ta' apa non, Jong?" "Ta', Bah." "Iyâ." "Iyâ la, dessa." Aghemna kacamata, Bah. Cantowa ko' mon ngangghuy kacamata. Enten, kèng kaulâ ta' biyasa polana èlong kaulâ capo' panyakèt, Bah. Kaulâ nèka andi' panyakèt kaulâ. Kan kaulâ apolong bân tisu malolo. Anapa? Kaulâ nèka tipikal andi' èlong ngara pori-porin rajâ ghâllu. Tanya ka Sipul, Sipul Hoir, ghuru. Ghuru kan kanca kaulâ, ghuru. Andi' kellas kaulâ. Èlong kaulâ nèka ojhâng ta' ojhâng, cellep ta' cellep, lèng pas ngalocor mola. Bi' rèng roma èkoca' èlong sapè. Berarti engko' sapopo bân sapè. Hah? Dhâddhi ghulâ jhâ' sakèng matè kacèngor nyaman, kata. Dhâddhi ghulâ mon kacamataan ollè sakejjhâ' la pernah, aduh, sabâ' ghulâ. Enten, akanyang. Aro jual es, ro. Enjâ' padhâng, kok. Es Wawan. Ayo, ghuna'aghin ibadah kaangghuy ibadah. Kamma nèka Muslim ghulâ jhâ' rèng ta' bhâjâng. Ibadah nèka bâdâ duwâ', bâdâ ibadah mahdhah, bâdâ ibadah ghairu mahdhah. Bâdâ murni ibadah, salat, apa itu. Bâdâ ghairu mahdhah, berbuat kebaikan, sè penting niati untuk ibadah itu adalah ibadah. Enga' empèyan ghânèka. Can nè, rèsowan-rèsowan nèka bânnya', can. Mafasil, mafsal. Nèka jhâ'ân, mon bân ghu-lagghu pas bâdâ orèng on-nyo'onan apa, pas ternyata berrâ' bi' sampèyan pas èanoaghin, ghuru sedekah. Paham? Kamma-kamma, ajhumma' can rèng roma. Jhumma', jhumma', mara, Bu, mara, Bu. Iyalah, kalangkong mèlè. Nah, sedekah. Nèka bâdâ sedekana. Kabbhi nèka bâdâ sedekana. Sampè' wa fi bud'i ahadikum shadaqah. Arè, wu. Kèng sè ngajhâk sala niat, mèyan. Wa fi bud'i ahadikum shadaqah. È dâlem kamalo'na empèyan nè bâdâ sedekana. Kèng sè ngajhâk sedeka'aghi. Ba, du'a kopa'. Ya Allah, ya Rabbi, akopa'. Elu ghâllu. Ente' lu koma rèya. Ghi' ta' titik, dâgghi' pas marèna. Dâgghi' lakèyan pas ngoca', "Adâ' sedeka'an, yâ." Ta' ollè, ta' ollè, ta' ollè. Dingngaghi, dingngaghi. Dingngaghi. "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Ini hadis sahih. Dalam kemaluanmu itu bâdâ sedekah. Tanya'aghi, "Nabi, apakah ini ada sedekah? Sedekah gimana?" Kata sahabat. Padâ bu Kanjeng Nabi, "Apa jârèya mon èbâghi ka bânnè ollèna, artèna ka bhârâng haram, apa haram?" "Iyâ, haram." "La, mon èbâghi ka sè halal, èbâghi ka lakèna, èbâghi ka binèna, maka itu bernilai sedekah." Dhâddhi, empèyan mon ta' andi' pèssè, ka binèna mon ta' andi' pèssè, Ta' èterrangaghi èlmo, èterrangaghi cè' rammèna. Aduh, ya Allah, alhamdulillah. Pon, marè. Sokkor. Enga' mangkèn nèka bâlâbâ taon, dâri hasèlla pastè bânnya' nèka, nèka nyaman sedekah, nèka nyaman bersyukur. Wah, ghâruwa. Nèka ghâjâ' ghânjhârân dâggi' Jamil sakanca'an. Ghâruwa sè ajhuwâl, ghâruwa. È lowar-lowar, ghâruwa. Molaè bâdâ jhuko' sampè' ghâruwa kabbhi. Aro kèng èkabâlânjhâ'. Èkabâi mondhuk ana' ibadah. Pas èbelli bân sampèyan. Sampèyan sè mellè ghânjhârân polana mabhunga. Jamil, aghâbây kalakowan nga' nèka, ghâruwa pas ollè bâlânjhâ. Mano' apa no? Aro dâggi' èkabâlânjhâ bân ka binèna. Pas èkabâi ka mondhuk, ghâjâ' ghânjhârân. Dhâddhi sampèyan mellè marè. Lè, arèya. Kèng ghâllu. Kaulâ nèka ta' èberri', ta. Bânnè pas jhânjhiyân, nèka bânnè endorse. Nèka bânnè endorse, kèng kaulâ ngabâlâ bâdâna. Dhâddhi sampèyan mellè pentol, ghuru kèng èkabâi abhâjâng, èkabelli sarong, èkabelli nèka. Yakult, ro Yakult, lo. Aro dâggi' ro, jâ' pas toju', jâ' todus, pas wali mamar. Arè promosiyaghi, pas toju'. Wah, aro sè duwâ', aro tahan pukul, wah. Aro tahan banting, mon ro jâ' bâdâ engko', pastè bâdâ jârèya, jârèya kaduwâ, jârèya. Tang anu, jârèya tang fan, jârèya. Aduh, besti, besti. Jhâ' makè tellang, engko' dâpa', jâ. Èngghi, dhika, dhika. Èghibâ ya abhâjâng, lagghu' pola mè' pottrana mondhuk è ka'emma, èpakèrèm ollèna panèka. Ghânjhârân rajâ. Empèyan sè mellè, ghânjhârân. Ghulâ ghellâ' santrè binè' empo kalowar bi' ghulâ kabbhi. Kan liburan, hari lahir Pancasila ghellâ' kan? Ghulâ ngoca' ka a'a bân ka binè', "Bukka' santrè binè' gerbang." "Anapa ma' èbukka'?" "Sabâ' ka lapangan." "Abu, anapa, Mas?" "Abu, dâremma sè ajâgâ rèng 500 ghânèka." Binè'an, "Rèng wal-juwal olok kabbhi." Wuh, orèng wal-juwal, lebur agursa kabbhi. "Dhu, mara ya, ketangkan ponakan mellè ka engko'." Deh, ya kabbhi. Aduh, jhâ' ghuna. Aduh, senneng, ah. Wuh, senneng, nè. Mon lakè'an santrè lakè', lè-mellè jhâ' ghun rok-ngerok, no. Ka dâjâ, ka lao'. Ghun atanya, "Ghân sanapa nèng ènomè, ko'? Mellè ta' mellè?" Mon santrè lakè', duh, la, berri' santrè binè' bi' ghulâ bukka' gerbang kan ta' tao kalowaran. Wah, kalowar. Wuh, kajâ. Adâ', bah, wal-juwalla. Kompas, bah. Bâgi bân ghulâ, "Kalowar, kalowar, kalowar, kalowar. Sampè' dhuhur, bebas." Ghulâ ghellâ' mangkat pagi sebelum ka lobu', "Sampè' dhuhur, bebas." Ore, jhâ' na'-kana'. Senneng, ro, ta'. Jhâ' ghulâ pernah mondhuk. Iyâ. Oke, oh, jhâ' santrè binè' 500 agerjuk. Ghâng-dhâghângan nèng sakonè', ya adâ' tompes, Bang. "Ghulâ, Nom, ghulâ, Nom." Lebur ghulâ. Dâri ya kan santrè, deh. Marèn lè-mellè dissa. Oh, ta' andi', iyâ. Ella, coba mènta ka engko' kana'. Oh, iyâ, nyaman mènta ka Jamil. Aduh, tompes hasèlla kerrès. Tompol kerrèssa Jamil. Pon, nomer tello'. Marè asokkor para rabu, ghulâ bân sampèyan kodhu andi' rassa todus nèka orèng nondhu'. Bisa iya, bisa tidak. Ta' menjamin makè rèng nondhu' rè todusân. Sampèyan terro tao ka rèng todus? Malu berbuat dosa di mana pun saja dia berada. Itu namanya pemalu. Karena dia malu dan takut kepada Allah. Cengkeng lah. Arèng ara bâgiyân no-ano ro segghut abuliyan rèng dhu'-nondhu' rowa gini. Dhu, dhu' monondhu'. Salè torot nya' perrèna. Dhu' monondhu', dhu' jhâ' monè torot nya' perrèna. Empon jhâ' ngoca'an sanèka. Jadi orang yang malu itu adalah malu berbuat dosa di mana pun saja dia berada. Fis sirri wal alaniyah, bhâghus è dâlem kabâdâ'ân bi'-kadhibi' maupun è dâlem bânnya'. Kadang kan kita tidak pernah, tidak apa ya, tidak berbuat dosa karena malu ketika banyak orang. Tapi ketika tidak ada orang, kita berbuat dosa. Padahal kaulâ bân ajunan selalu dipantau, baik dalam keadaan banyak orang maupun tidak ada orang. Ittaqullah fis sirri wal alaniyah. Takutlah kalian kepada Allah, fis sirri, dalam keadaan diam-diam, wal alaniyah, dan dalam keadaan banyak orang. Mangkana kaulâ patako' ka Allah, bân sampèyan, alhamdulillah. Senneng mon pas nèka sampè' ètegghu' bân sampèyan, terutama dât-ngodâddhâna nèka. Dhi'-adhi', sè ngodâ-ngodâ, sè ghi' ta' keluarga, saya titip agama kepada kalian. Si ma' cora' matè ya roko' yu. Saya titip agama, saya titip agama kepada kalian. Kalian yang akan melanjutkan perjuangan agama ini. Karena kita bisa saja sebentar lagi akan pulang ke hadapan Allah. Karena tidak ada yang bisa menjamin kami bisa nyampe ke rumah. Pola mè' sampèyan sè bisa melanjutkan. Malar moghâ akan menjadi penerus-penerus perjuangan agama. Amin. Èngghi, jhâ' dhâddhiyân masalah, jhâ' dhâddhiyân jadi sumber masalah, maka jadilah penyelesai masalah. Betul? Jhâ' dhâddhiyân tètè. Bârâmma mon tètè? Neng-enneng nèng kaju apa bhâi pas marosak. Betul? Mon sampèyan ètètè, ghânèka sampèyan harus pintar-pintar. Jaga imun, jaga iman. Jaga imun, jaga iman. Imun artinya abâ' kodhu sehat, iman kodhu kowat. Maka insyaallah, mon iman, imun, kuat, insyaallah kaulâ bân sampèyan, tantangan sebesar apapun, ta' kèra èkèdingngaghi, ta' kèra èkadhâruwi, pagghun abâli ka ajunanèpon Allah. Husnul khuluq. Aduh. Bânnè masalah kol 3-an, Nyè. Bâdâ tamoy dâri Jember 10 mobil. Nèka, saya kewalahan, ternyata yang ada yang datang 2.30 sudah datang, sedangkan saya masih belum siap. Nè binè ghulâ, la curhat. Takerjhât ghulâ nè. Separuh jiwa, ya. Sih. Allah, ya Allah, ya Allah. Ya, masa' ko' pas lebur ka rèng laèn, kana'? Jhâ' rèng sè resmi nèng sèttong. Ya, ya. Hah? Hah? Iyâ, pagghun èyantos, jhâ' rèng rèya bhuto kanca. Nèser, nèng. Ollè bârâmpa mennit, la? Adhu, la para' sajjhâm, ah. La korang 7 mennit sajjhâm. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi, dhâddhi husnul khuluq. Ghulâ mator ghi ka sampèyan, ghi. Sampèyan kan rèng Sumenep. Sumenep nèka terkenal adat keraton katimuran. Akhlakka luar biasa, pajhât terkenal di mana-mana. Èngghi, jhât, Sumenep nè, luar biasa Sumenep. Mandhâr terrosa. Akhlakka nèko dhâr terrosa, amin. Èngghi. Sènga' sè dhât-ngodâdhân jârèya ajhâr ka seppo-seppo. Jhâ' pas wa-matowa. Ajhâr anu Sumenepan rowa. Pajhât la terkenal Sumenep nèka. Bahasana palèng lengkap Sumenep. Ayo, mon Sumenep, lebbâr, ta' rèng salebbâr. Kan ghi' lengkap mon Sumenep. Salebbâr, lengkap ya. Dâpa' ka roma, lebbâr. Èlang essana la. Dimma lebbâr? Mon dinna' kan ghi' lengkap. Salebbâr. Enten-enten nunggu. Èngghi, kan? Èngghi. Bo. Sènga' mon sè nyama parbâsan, mon sè nyama Sumenep ghânèka, Masya Allah. Bâdâ MC kadhâng abahasa Madhurâ cè' aslina, ro. Ko' dâlla ta' ngartè. Minangka parèntèng tèngka. Iyâ, iyâ, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ghellâ', ghellâ', dâ' iyâ, dâ' enna'. Enjâ' mon rowa salbut palèng. Bahasa ngangko' palèng, minangka parèntèng tèngka. Acara sè sapèsan. Dâ' iyâ, ra. Duh, can ghulâ. Sampè' ngèdhing ghulâ. Ghulâ nèro ta' tao. Ya biyasa kè jhâ' engko' orèng Jember. Biyasa bânnè asli Madhurâ. Ghulâ makè abhâsa Madhurâ nèka ghulâ teppa' ka Madhurâ swasta. Mon sampèyan kan Madhurâ negeri. Jhât asli Madhurâ, lahèr è Madhurâ, bhâsana bhâsa Madhurâ. Sampèyan kan jhât Madhurâ negeri. Mon ghulâ Madhurâ swasta. Dhâddhi patot mon ghulâ ta' tao. Mon sampèyan ta' tao, ta' patot, jâ. Iyâ la, kan engko' ngoca' ta' onèng. Sampèyan ta' onèng bârâmma. Madhurâ nèka lebur, ghi. Lebur. Madhurâ nèka can ghulâ tèngghi. Persaudaraannya yang luar biasa, ghi. Mon kadhung tarètan, ya Allah, è man-dimman nyapa. Makè tas pickup. Nyalèp motor kaulâ. Insyaallah, can ghulâ cè' atarètan. Kèng engko' sè moka. Aduh, ya Allah. Ah? Kacana bukka'. Èntè' ghulâ pas bâdâ rèng moto ko' dâ' remma, yu. Pas bâdâ rèng nyuting ko' pas dâ'-dâ'ân bârâmma. Musibah rajâ, yu. Duh, jhâ' rèng satarètanan lebur. Anu, na, pangangghep bahwa asè lebur rèng Madhurâ rè, yu. Mon tatemmon, Masya Allah, senneng ghulâ. Anona ghâruwa nè, sehati. Kan èkoca' mon Madhurâ, "Salam sèttong dârâ." Arapa? Arapa, jâ? Oh, Ikhwan menyanyi, rowa. Nah, la enga' ka Ikhwan. Irwan, rowa. Rèng dimma, rowa? Adhu, polana rèng romana. Iyâ, iyâ, yang tong-tong, adhu, ngabâlâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Adhu, karebbhu'ân bâdâ sè ngoca' yang tong-tong, adhu, iyâ. Lah, nèka satarètanan nèka lho, è man-kamman. Wuh, bâdâ rèng Madhurâ nè, è man-kamman bâdâ, tatemmo bân nèka Madhurâ, tatemmo bân, è dimma sè tadâ' rèng Madhurâ? Jhâ' rèng Madhurâ. Jhâ' dhâng-kadhâng Madhurâ panèka mon ngallè para rabu, yallè bân sadhisanè, ko. Apa è Moncar, rowa? Bâdâ dhisa Duara'an, dâri Duara Tèmor. Bâdâ dhisa nyamana Dhisa Sampangan. Sampang. Mangkana, lebur, Madhurâ. Malar moghâ terros guyub nga' nèka. Malar moghâ terros satarètanan. Mon kompak lebur, ya. Arè, bismillahirrahmanirrahim, arè, ya. Mon baris berbaris, ro. Jhâ' dâ' iyâ. Dhâddhi bilâ sè kanan dâ' maju, sè kacèr. Sapa sè ngoca' sè kacèr maju, jâ? Sè kanan maju, sè kacèr maju. Ta' towa sakola ongghu. Aduh, ma' lesso. Ranyèng sala. Ya, bhender, ghi? Bilâ sè kanan maju, sè kacèr mundur. Oh, dâ' remma rè, Pak, la binèna sampèyan, Pak. Ta' bhung-sambhung ongghu, tapè engko' sorotan rowa pidato. Ya, ternyata adâ' sè asambhung. Dhâddhi engko' abhânta bân rèng bhung ta' asambhung, rè. Dhâddhi, bilâ yâ adâ' sè kanan maju, sè kacèr. Iyâ, iyâ, iyâ. Kadhung kompak. Oh, iyâ, sip. Ini, ini lagi. Arè dâri kompak, Kak. Tanang kanan kacèr, kompak. Mundur. Bilâ rèya, mundur. Mon orèng kan enjâ', ghi, ma' ta' todus ka tanang. Polana sèttongnga tarètan maju, maju, ghi. Persis robot. Ma' ta' todus ka tanang, ah. Bhender? Dâri kompak ya ini lagi. Mon sè kacèr, anu, ro, ghâliyâ' otabâ, anu, ghâtel, sè kanan dâteng. Sè kanan ghâtel. Sè kacèr dâteng. Padâ ghâtel. Duh, ma' pak-kompak ghâllu. Mana, Wan? Hah? Sè tanang kanan kaangghuy bis-cabis, adhâ'âr. Sè kacèr langsung cleaning service. Bagian sè bersè. Dhâddhi sè kacèr cleaning service bagian sè, kèng. Kèng akhèr para rabu sè kanan duma' ngartè, nèng. Ko' mon andi' pèssè bân mellèyaghi sello'. Arèya. Sabâ' sè kacèr. Ta' sabâ' sè kanan. Arloji. Bhender? Dâri sakèng kompakka, yo. Lebur, ma' mon orèng ma' rebbhu'. Bâdâ orèng dhâddhi jurâghân, la terro dhâddhi jurâghân, ghi, ya. Èngghi. Bâdâ sè bânnya' kalakowan sè nèka. Asalla, asalla ngebulâ alako ka orèng. Ya, bâs. La tao, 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 ajhârâghânin, Pak. Bhender? Torè, ghulâ bân sampèyan mandhâr kompakka terros. Mandhâr ghulâ bân sampèyan dhâddhi orèng yang betul-betul saling membantu. Karena kita pasti punya kekurangan. Di sisi lain, orang lain pasti punya kelebihan. Di mana kita yang kurang, mereka yang akan membantu kita punya kekurangan. Ketika mereka kurang, kita punya kelebihan. Ayo, sregep bhânto mereka. Karena apa? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita tutup dengan pembacaan sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah. Sekali lagi, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika nastaghits wa min adzabika nastajir. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata aini. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum. Waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum. Waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.